Hi in i lungsim kibang kei mahmah. Maw, ei 50 pha khin peuh le i lungsim ah Tedim labu nambat 400 nung lam i lungsim ah pai ve. Sihna gungal khat a cihte pawl, inn pha vel cihte pawl. Tua hi pah lim hi cianga mi bat loh ding mah hi. Mite kum 100 le kum 9 banga boih ngah pan hi. Ei bel tan 4 i omna le kah theih ding ngaihsun nawn lo. Tua hi i lungsim. Tua manin ah sinnopna lungsim en nei nawn lo hi hang cih. Nambat thumna ah mission nasep nadinga pawlpi a kiphuan hi. Halleluiah. Pawlpi in mission nasep kei leh pawlpi a khiatna om lo hi. Emil Brunner a kici pa in ah mei in alna tawh a nuntak bangin pawlpi in mission nasepna tawh nungta hi ci. Mission nasem lo pawlpi pen pawlpi gina lo, pawlpi nungtolh, pawlpi thanem kici bek loin pawlpi si kici leuleu ta hi. Tua manin ah pawlpi in mission na sem ding hi. Oswald J. Smith in ah pawlpi cidam lote cidamsak theih nading zatui hoih penpen in mission nasepna hi ci. An nene, an nene la dai leng ngei kei lecin na bangci tam, na cidam tam. Pawlpi in thupha sangsang dingin a paikhiatna om ngei kei leh tua pawlpi cidam ngei lo ding. Pasian in pawlpi a phuatna a hangin a lungdamna thu gen dingah a phuat hi-in, pawlpi in tua a sep kei ngal leh tua pawlpi pen leitung kipawlna mawkmawk hi lel ahi. Tua manin ah pawlpi in bangzah bangzah tuni-in ah tawm taleng tam taleng, no pawlpi a kiphuat zawh kum bangzah, member bangzah, pastor bangzah, na siate kha sum bangzah, kuaman hong dongdong nawn lo ding. Nidangte pawlpi koi la mission na sem na uh a, pawlpi koi la gamthak nawt na uh a, hong ci dinga tua hong kidong bek ding ta hi. Pawlpi etteh tak i cih in a member tam, inn tam bek hi loin, amau tawh kikhomin mission na sem maw sem lo, gamthak nawt maw nawt lo, tua pen tuni-in ah tua dihkah hi ta hi. Topa Jesu in ah Mate lian 28, a neu 19, 20 ah, Marku a lian 16, a neu 15 ah, Luka a lian 4, a neu 18, 20 ah, Zawng a lian 20, a neu 21 ah, Sawltak lian 1, a neu 8 ah, note vak kawikawi unla, mi khempeuhte tungah lungdamna thu zasak un, gen un, ka nungzui suaksak un ci. Mate sung a ci, Marku sung a ci, Luka sung a ci, Zawng sung a ci, Sawltak sung a ci. Khat nangawn zong pelem lo-in ah Synoptic Gospel hi taleh, Gospel bu li sung ahi taleh ci khin mawk ahi. Tua sawlna pen, sawlna lakah the Great Commission kici, sawlna lian, sawlna thupi kici, man loh theih loh a kici ahi. Mandate kicin Mangkam ah a meng kipia hi ta. Pai. Na u le pa le note pai kei uh cihna hi lo. Pai. Na pai kei le dan tuak ding cihna mah hi. Montgomery a kici in ah, order is not to be discussed, but to obey. Order a meng i cih pen kikup ding hi kei ci, man ding hi ci. Topa Jesu in ah note pai un a cih pen, guai i pai zo dia, ci-a kikup ding nam hi lo hi ci. Man ding pah lian hi in ah, tua na kei leh a meng order i cih pen, galkap ute in pai a cih leh pai, kap a cih leh kap hi lian. Gal kikap dingte galkapte in a thu a thei dek lo vai. Mawtaw hawlpa in zong thei lo, a gei-a tupa in thei. Tua la pai, mawtaw pai, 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 pai sak. Tuak vo, a nunga teng kap vo leh tua bang a meng kipia hi mawk ahi. Amau thu nei nawn lo, galkap bupa i command, order, ama kampau bek ngai-a amau gal a kap hi ta. Tua manin ah note in lungdamna thu na gen ding uh hi cih teh, na ngap le gen ding, na ngap kei le la na khawl mai ci hi dek suai lo. Tedim kam in gen ni ciang sih vaikhak ahi ve. Sih vaikhak cih teh a thupi pen ahi ve. Na nu sih kuana, na pa sih kuana kam vaikhak pen sih vaikhak kici. A dangte na man zawh loh hangin ah tua nunung penpen man loh theih loh a kingaihsun. Tua manin ah Mangte in ah pau, a kampau nei ve. His last command, our first concern. Ama hong piak thu nunung penpen eite i concern masak ding hi, sep masak ding hi ci. Kammal hoih mahmah tua pen. Note vak kawikawi un a cih bel zo i ve, vak mahmah i ve. A hang a nunung pen vai ta. Mi khempeuh ka nungzui suaksak un a cih bel sem pha loin note na vak kawikawi un cih bel ahi leh khangnote nak zawh mahmah. Vak lua kisa meital lam bang thei lo. Meisap kha khat ah 2500 tawh meitan ma vakin meimih khitte tung. A meital lam mu loin khasiva bel meisap te bilbel. Vak cih taka vak maw, saraih laihawm la hi liang lo. Ai hang vak bel zo vive, cycle bang pat kei. Ang vak ding bek ci lo, note vak kawikawi un la, la ci ve. Mi khempeuh ka nungzui suaksak un. Tua pen a meng hi. Tua manin tuni i mang hiam, i mang hiam tuni-in ah? Lungdamna thu i gen kei leh Paul in bang ci? Keiman lungdamna thu ka gen kei leh kei a dingin Korintu sung bang ci? Ah mengala hi ding hi ci, ah mengala. Mengala hi lo ding hi cihna hi. Samsiatna ka tuak ding hi ci mawk ahi Paul in. Jeremiah 20 a neu 9-na bang ci ta? Keiman ama thu ka gen ding a, ka gen kei ding a, ka pulak kei ding hi ci mah taleng, ka lungsim sungah mei bangin kuangkhia in, mei-am bangin ka lungsim kang ahih manin ah, ka ki-itpihna ka gim lua gen loin ka om thei kei hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute cidam leng maw, zato tuakin cidam leng maw, kigen nuam ahi ve. Cina khat kivek kigen nuam ahi ve. Ta khat vei ka cinat lai-a ka damna zatui pulpit pan gen ka hi. Na ci va tua ci le tua teng ne leu cin dam ding tua ka ci le. A dam nuamnuam le i nang ngen leu cin zatui 1000 2000 man lei ngei ci. Ka ci le tun no bel thei kei nu cina. Kawlzang bangah Sia Thawng No zatui ci pong maw. Khamtunga khempeuh Sia Thawng No zatui, Sia Thawng No zatui ci. Tam man khol loin thagui lam damna khat hi bilbel. Pulpit pana ka gen kua uh khat pen Zotuite bangin tampi tak khawng ung in cin ken ka leisim ang map den hi lo ngai. Kei zatui a pai dih zen. Dam leng kigen nuam hi. Pasian lungdamna thu na gen nop mahmah kei le bel nang zong a kisam lai khat hi kha mai thei. Maw i check up i kibawl hi. Dam taktak leng kigen nuam e guai. Dam taktak leng kidong tak e kigen nuam e. Lai khong ong leng maw i nite hawh i gangte hawh. Tuni lai von kithei na ci pianga ang dot theihtheih nadinga kipan hi. Kileng bel kigen nuam khol lo. Ko pawlpi Cing Mun Nuam. Tua Zambawi lasa i a u nu hi na. Nuam lai ong lo maw? Ka nau ong ci lian ahi. Ama bel gen nuam lo. Lai ong lo maw? Ka nau ong ci lian. Manta. Ka nau ong ci takte mah kia ci nai ve. Tua in bangbang hi ta le tunin lungdamna thu peuh a gen dingin Topan hong sawl. Nang zong mi khat i genna tungtawna gupna ngah na hih teh nang zong gen kik ding tavuan a nei hing cih pen na theih ding ahi ve. Aina, tuat leiba a nei ve. Kuaman gen kei le bang ci, Roma lian 10 neu 14 a bang ci. A zak loh thu bang ci na um thei ding. Kuaman sawl kei le kua pai ding hiam ci. Nopna lungdamna thu hong zasak mite khen etlawm hi ci. Hi mawk ahih manin tuni-in ah mi gensawn nang um ahih teh nang zong nidang la lawki, nidang la dawi bibi ve lo hiam? Aina, kei bangte suaikhi sanga uimei khawng a om masa zaw hi. Maw ka kithoih lai-in ah ka khe dam lo kithoih. Mi suaikhi suai zong buh gen lo ken bel angmul khawng a ok linlian hi sam ka hi. Tun bel bangmah ok ngam nawn lo, lau ta. Bang hiam cih suaikhi mei khawngte Kawlpi khawng maw kibot saksak in ah kitaisak ahih ciangah kei a pen tua ka lau luat man a kei zong a awh sawm lo le neih sawm lo. Ka lawmnu bang khat a awh lian luat ama na sak le tulsa piak ding ahi ve tu dong a kitem khat i zezen. Tulsa tun mateng bel ok lihliah zia. Tulsa. Tua hi-in ah bangbang hi ta leh tuni mission. Mission ci sin aw le? Mission pen ei kam hi lo. Ahi hang ei kam hi suahsak khat ahi ve. Ei zong maw le hi ang ei Tedim mite. Mangten meeting ci-in ah en bang ci. Micing. Kawlten puai ci en bang ci. Pawi. Tawm khat hih kiang en. Mangten condemn ci en. Kan dam ci hi ve. Ei kam i suahsak tampi om, maih khong en bang ci ding. Maw, maih bang ci maw ding, kalathai bang ci ding, kalate tutna kalathai. Sabuai bang ci ding. Sabuai Kawlkam ahi ve, sabuai. En gabuai ci ding maw, gatambuai ci ding maw, kici thei lo. Pulpit cih khong ei kam hi lo, songbox cih khong ei kam hi lo, computer cih khong ei kam hi lo. A ei kam a phawkphawk ding cih om thei tuan lo hi cianga i zuih ziau hi lel ahi. Tua mana mission cih zong tuni-in ah Latin kam a missio, MISSIO, missio kici a, ka sawl hi, I send, a kisawl mi khat cihna hi a, sawlkhia cihna hi. A ei kam suaksak phial hi. Gammial nasepna, gamthak nasepna, mission tel lo leu. I telna le pha zo. Maw, tel khit takte hilh ciancian nawn kul nawn lo. Tel ta. Ei kamah i telna le pha. Tedim ah Ginhau Kum bim la computer zong la minthang mahmah a, khen leng la kilang kei mawk e teh. Thang khen lang cih ding hi ci. Tedim ah khen lang a ci mawk. Thang khen lang hi, la minthang, khen leng kilang, khen leng kilang e teh, thang khen lang hi ci kong mawk. A khen lang tawm khat a chot nawn piak hi. Amah bel sa dei a na siam thau keu ka vaih cianga vongmualte hin. Ginhau Kum in da. Lai hawm in hizah thau ci leng ban a sem ila sum hawm le ban dah dah thau dah. Tua hi na, bangbang hi ta leh. Tua hi na, Lai Siangtho sungah tui nam nih om a, Galilee tuili le Si tuipi hi. Aina, Dead Sea le Galilee tuili le Si tuipi. Galilee tuili pen tai 13 sangin a tai 8 bang zai a, a kimah Topa sun lai-in ah mi teng khat le lang bang teng hi ci. Nisimin Peter duh tek khawng meng ngasa tua tak pan a manin a zuak nga. Peter pen ngami zen ahi ve, sami bek lang ngami. Ngasa nak siam lua ci. Bangzah ta siam hiam cih leh, Tedim a vokgo ten bang ci ci ta. A ham a zakte tawi ding za thei ci zen ahi ve. Tem ta tu zong at leu pen ci sat leh tawi khat cing lianlian sat thei lua. A cing pha lo va sa cin a tua pen hi a nengkai teng tawh behlap ding a ma ahi hi se hi ve. A sat thei lo kinei cih ve van a tem ta bang kawi ngap zo zen. Thei lua. Sa seh sa ten nak thei mahmah. Bangzah tan thei hiam cih leh tun maw khangto. A ham a zakte tawi ding zah thei hi bek lo. A khihna khau mu leu zong tawi ding zah thei hi bek lo. A ham te hi lo. A khe khau khau hi lo lo. Tua zah dong a amau a expert. Peter zong pen nga thei lua. Koi ci leng bang hun a nga kah to bang hun leh tuak suk cih pen thei. Mangkang ten ui bel thupi sakin, Kawlpi ah bel ui bel kituai zah khol kei a kigo ngiatngiat a ui sa zawk a dim kei hi na. Ko nau lak lam bang ui sa duh deuh bang kigen hi na khat bangin a. Inn mai ui tai na. A sa limo tawi a ci lian e. A lim le lim lo ding bang a mei tawh thei lian hi la mei tawh. A mul limo taw lim tawi ci lian hi na. Tua zah dong a Peter pen nga thu thei ci. Na nga bang hun a kah bang hun a tuak kawite lim ci. James pa pulakna sungah Peter pen a nga mah siam bek hi kei ci. Nga loin an ne thei lo hi ci lai hi ve. Tawm khat bek nga kei le an ne zo lo hi ci. Zasan duh vang le ten zasan lo an na nek thei lo mah bang tawh kibang ahi ve. Nga loin an ne thei lo hi ci. Nga tua Galilee tuili ah pen mi teng khat le lang bang a man ngatsa hi na. Topa Jesu in tua lai-ah na tampi tak sem. A tua la lungdamna thu gen, tua gunkuang tung pana gen zel, tua ciangin ah mittaw khelbai damsak mi 5000 an vak tua kim teng ahi ve. Tua Galilee tui pen a tung lam pana tungsukin a nuai lam pana pusuak ahi ve. A tung lam pana tungsuak, nuai lam pana pusuak ahi ciangah bang ci? Siang, ganhing nungta, ngasa namkim om. Si tuipi pen a tung lam pana tungsuak, nuai lam pana paikhiatna om lo, vung. Vung ahih mah bangin ah uih. Uih ahih ciang ganhing nungta lo. Tua manin Topa Jesu nih vei bek pai in, tua takah na lamdang khat bek bawl lo. Tua manin i nuntakna sungah tuni-in ah nang mahmah tuni a luangkhia na hiam? Lungdamna thu in zak zawh kum 20 pha, Silver Jubilee, China Jubilee, Gold Coral Jubilee, Pearl Jubilee ci kei hang. Tua leh Topa hong sawl lungdamna thu taktak tuni in ah nang bang ciang a gen na hiam? Tua manin a luangkhia Galilee maw, a kicing si tuipi bang na hiam cih. Pawlpi zong tua bang mai mawk ahi. Sumpi hau mahmah, sumpi tawh kitawng a tawpna kikhen kei. Sumpi pen hauh ding hi lo. Zat nading gel mengmeng ding, tua tek a zang ding, zat ding, zang ding. Sawsawte sumpi kem nuam kituh in, nak kep lua liang a, a kithoh zo nawn lo zong tampi om ahi. Lim kep lua kithoh zo nawn lo cihte pawl om thei tham pawlpi kim a maw. Sum si lo pia sum si kici tuamtuam pia tana tampi om ci ni. Tua manin ah bangbang hi ta leh pawlpi pen tuni in ah mi sia nasem pawlpi hi ding. Mi sia nasem pawlpi lakah etteh tang mahmah pen bang pawlpi ding hiam cih leh, Sawltak lian 13 sungah bang ei a, 13 sungah en pak le hang a lamdang mahmah. Antioch khua pawlpi sungah kamsang pawlkhat le sia pawlkhat om uh hi. Tuate pen Barnabas, mivompa zong a kici Simon, Cyrene khuami Lucia, gamuk kumpipa khutnuai-a a uk sawn Herod tawh a khangkhawm Manaen le Saul ahi hi. Amaute antangin Pasian bia-in a om laitakun Kha Siangtho in amaute kiangah, keima na a sem dingin ka sapsa ahih manin kei adingin Barnabas le Saul hong piakhia un, a ci hi. Amaute in zong antangin a lutung uh ah khut a ngak khit uh ciangin thu ngetsak khit ciangin ah a kuankhiasak uh hi. Antioch i cih pawlpi pen tuni in ah mi sia nasem mahmah pawlpi hi. A pawlpi sungah sia bangzah om ci? Sia bangzah om? Ka lai hong lak khin ve voi, sia bangzah om? Nga dena ka sim teng. Amaute antangin thu ngen uh ci. Tua laitak Kha Siangtho hopih in Barnabas le Saul lungdamna thu ngen in kuankhiasak un ci ci mawk ahi. Nga lakah nih kuan ding hi ta. Tua tegel a sia min, a minthang tegel hi lai. En bel sang mah i kuansakte pen a bangci zaw deuh. A pau awk zaw deuh, tang sawm hong lo zaw, diploma, degree niam zaw deuh. Ahi nengneng maw, pa nang, ahi nangnang zaw deuh kuansak hi. Tua bang peuh mah hi lo, hih lai-ah Antioch pawlpi a Kha Siangtho hopihna bang ci. Barnabas le Paul ci pah lian. Nga lakah nih kuan ci leng, za khai nong bang zai ding? Za khai nong bang zai ding, za lakah bang zai ding? Za lakah 40, 40%. Za lakah 40 a siate lakah kuankhia hi zen. Kha Siangtho a min lo lian a amau nang thu ngetsak in nial loin kuankhiasak pah. En bel i kuankhiatsakte pen tuni in ah a lawhcin kei long lamdang i sak khol loh dingte mah kikuansak hi lo. Kawlte lakah mi siatna sem nong ciah Kawlgam ah ei pau thei lo pah malam. Mite zitang khong tawh mai phiat. Mite phaya sen nuai khong a lum. Jesuh na mah daw pian tanakha tawng pan baih khong cina thu na ngol ngen thei lo. Lawmte tanakha i kei vaw ci, tanakha ci khat hi lo i maw. A tanakha mai ci pen tanakha ci. Sia go khen cin cin maw. Kong ken bong nai si daw mu daw lu ci men mia khi mia. Nga do di ma thai de la de la ci ba ong ci sai. Dia sia we a sa a le mu cho dia thi. Mu cho na ci te bong guah theu ka cihna hi. A kipat a laizang le guah theu dong om pi ci la. Ei a tua ciang expert lo hi pa ngei guai. Bang hangin a Kawlgam a sangmangte ong mian hiam? Zatsang Kawlgam ah a ong mianna. 1813 a amah ong pai in ah India gam Serampore khawng a bang khawng va tung masa. Tuate lem lo in man Kawlgam ah ong pai in ah 1813 July 13 ni ang tung lian ahi. 13, 13. Zatsang July, ze tawh kipan hi ve aw. Zatsang July 13, 13. 1813 July 13 ong tung. Zatsang Kawlgam tung dong mah bangzah pilna nei ta. BA ong, tuate bang. MA ong. Brown University pana MA le BA ong khawm khin ahi. Tuma kum 200 lai a. Ei bel BA hi loin AB, ei sin bel maw ABC. Ei bel ABC ong, amah BA ong, MA ong. Tua laitak America kumpi a sem thei ding sen lua hi. Sangmang sem ding pai pah pen maw qualify mahmah hi. Aina, tua manin aman bang sinsak pah. Kawl lai sin pah na ngei ci, Kawl lai sin pah lian. Haksa sa mahmah sam ci, Kawl lai sin ina. Kawl lai pen leng bem teltal kei ca en en kei. Meileng pei tawh kibang kei, mawk pen hi peuhmah kuan thei zo ding hiam? Leitung a lai haksa penpen Sen lai hi. A nihna Kawl lai hi ding hi ci lian ahi. Haksa sa mahmah sa. A pil mahmah khat samin tua tungtawn ah hih bang hiam ci dongin tua in tua cih aman tua tawh at tei tua banga sin kei sa. A hang haksa sa mahmah. Zi a pai, tua makaipa in ah aman kawk, hih bang. Tua ciang aman ah ciamteh, ciamteh, ciamteh. A hang haksa sakna nam thum gen pak le. Mangten khat a cihte bang ci ai ta. One hi ziau lel, a dang om tuan one. One ci om tuan lo, one hi ziau. One hi ziau lel. One man, one, one hi ziau lel, khat a ci lo one. Kawlte a khat cih bek pen tam mahmah. Lu ta yauh, khui ta kong, eng ta lung, sa uh ta uh, pi dan ta thiang, bang, NG ta the. Aina, ama cih bek, one bek, bek, a nawh bek a kibang lo maw. Tua pen aman a maw pek mah. Hih nangawn i bang lo vai te pen haksa lo ding hi ci amah lungkia lo mahmah hi. Aina le. Tua khit takte Mangten sawp a cih, sil a cihte bang ci. Wash, mate, wash. Kawlten sil cih bekbek pen nam tampi nei. Mai sil pen bang ci. Mianna tit ci, tit zang hi. Tuate puansawp pen bang ci. A wat saw ci. Tuate sualnawt pen bang ci. Ciantaih. Pakan sil pen bang ci. Pakan si. Kibang lo mawk ai bek a, a sil vive napi. Mai sil, puansawp, te ciantaih, pakan sil. Doctor Banat kiangah, "Siapa, ramdang a ziang na tuan?" ci khat in a dot ni. "Ka tuan bik cu pakan kholh lam tih vek si ko hi. Kawl tongin ti sehlah, siphet saya tih ding si ko." Sia pum khan nang Japan pai na lawmten bangteng hi oi a i mite na ci la. Sikkeu pakan teng tui sungah baptai ziahziah ve. A cih dan la baptai ziahziah ve. A bek hun a pasa hi mai a, amau zong baptai ziahziah. Kuang sil a ci lua hi. Bangbang hi ta leh Kawlgam a bek a sil hi napi kibang lo maw. Tua zong haksa a sa lua. Tuate khat. Mangten si a cihte bang si. Misi. Dai ai kei leh dead ci lel ai. Kawlten si cih bekbek nam hau lua. Galkap ai leh ciahsong li ci. Phungzi ai leh bahuah tapa duh piang di. Pianlawn daw mu di. Lengving bek hi cih dan. Tuate tapi daw leh bang ci. Khit daw na eih piau di. Bong daw huan sa di. Tuate bang. Khaw daw mu chin kuh khan di. Cih khawng a nam sawm bal a nei mawk ai. Tua ciah Kawl lai pen haksa lo ding hi cih zatsan lung kilua ci. Ai hang hong ci toto, hong ci toto, hong ci toto in Kawl lai siangtho bung bawl in Kawl lai dictionary Mang lai tawh English to Burmese, Burmese to English nam nih bawlkhia hi. Tuni dong kuaman ama bawl bang kibawl thei lo. 1860 le cih kum a bawl. 2013 in a zatsan kum 200 hong pai zawh a cin in a tua a Lai Siangtho bute melmuah om lai kilawng thei lo, en thei. Haksa mahmah ta leh hong sem geigai in a zi khuaisuah, zi masa khuaisuah, zi nihna khuaisuah, a zi thumna in amah vui bek in. Koi la si ta? Tuipi tungah si. Tuiphum ahih ciangin tuipi tungah si. Tui sungah kiphum. A zi thumna pen sazi sia, writer hi bilbel ahih ciangin ama nasepna khempeuh mattan kiten in tua teng tawh ama nasepna a kithei. Haksa sa mahmah sa ni. Kei bang a piahdaih, piahdaih kibawl in a zatsante i kibawlsiatna, tua vai a, a kibungbukhaina mun ka muh liangte kap ngeungeu hi. Letmazuih thong maw, tua lai a kibungbukhaina. Zan thapai a mi tampi kibungbukhai. Ciang tawh kikhil a khe uh ah khil uh. Ni khat a khat ta kithat den. Zam kitum peuh leh a min kisam tua kithat kithat. Tua banga kihihna teng. A tangthu zong bu 1000, 2013 in bawl in. Thum vei ka bawl nai ta zatsan tangthu pen. Tu tunga bu 1000 hi na. Ung pua zo keng in ZCA le sa om in cin a deih tena. 1500 hiam khat man bek in. Nova dina pek khat. Pek khat maw, pek khat la maw khong hi bek in te. Tua hi na theih kul hi. Zogam a sangmang teng pai laitak zong amau pen mihai lo ai. Khupto pa ten lai ung phuatsak hi ve. Ai na. Ei bel lai na thei lo in bang na thei. Kilai na thei hi ve. Kilai thei in lai thei lo. Lai nei lo in kilai nei. Ong phuan to, dong phuan to, don tua to lai ong bawlsan tun lai a nei hi zen hi ve. Zang siam lua kisa internet khong kiko ek ek in nuamsa mahmah hi ve. Ai na. Zatsan in, khal Khupto pan bel i kiko nading ang phuatsak bel hiat lo ai ve. En bel nuamsa mahmah mi khat ko ek ding ci ek leng. Lungkim luan kam bang a lim diak hi na. Tedim a lianpu a cih lamcin naupan. Ka nita kan nek ding sang mi khat ka ngapngap in vua nuam zong a cih dan. Ei a tua lungsim nei i cianga a tawpna. Bangbang hi ta leh a tawpna ci leh. Sangmang tua zah a amau qualify mahmah i cianga. Zogam sangmang taite na Pasian thu bek hong hilh lo. Ai na, khuanphiu zi i khantoh nading, singkung lopa cin nading, i an cin nading, i lengmawte piaste a kipan pangnam cin a tuamtuam, i ngeina zianci muh a tuamtuam amau. Law kipan a khangcing muai ciang a koi ci le hi Zomite khangto thei ding ci. Tua laitaka zatui zaha en zang thei lo. Bang hang, i dawi kithoih vive ta. Zatui zatang pek mah bel ka laisai. A zang lo lua hi maw kei cianga. Tua bang hi na. Damdam a mang pantah tong pantah to in a taktak a piancil hi maw kei. Sangmang teng pai ma bel i Adam le Eva dinmun piancil hi lai. Tun bel mi taktak a suakta hi. Tua manin a sangmang i sep ciang a thupi mahmah pen a kuankhiate qualification thupi mahmah hi. Mi muan mahmah kuankhiat le ong mian hi mawk e, Paul le Barnabas a kuankhiate ong mian hi. Tua manin ei zong pen tuni na sangmang sem ding. No tun bang gete na ko pawlpi in ung lihla man keng ina koici sangmang sep, koici ministry sep. A kuankhiate tunin kician maw kician lo. Ko va bang tun tenda mi sena kum 10 na kum 7 sem. Ka kuansak uh sia khat bang a lawmnu le pawl a khuasung mite kitawng. Maizat tawh na sat maw mihai khat na sat a i cianga khuabupin mu thei nawn lo. Tawpsak kita. A kuante zong a nengneng i kuansak cianga lawhcinna om lo. Kawlten doh lem a cu mui lem a ti. Gul sa cin a gul la si lo, a ciang la kitan lo ci. Sempong la lawhcing lo. Sum la bei veve. Maw, a sem hi. A lawhcing khol lo a, a sem nuam tam meuh meuh. Sem pong ding. Maw, pong. Taih pong sila sem pong ding a ci dan. Tua hi lo ding sep vet le lawhcing ding. Sep le kei le la sem lo vet ding. Ai kei le i sep kei le a puak khia lam hi vet ding. Ei pai zawh le pai, pai zawh kei le a pai zo dingte sawl ding na. En support ding. Tuate a support dingte en le ci. Mite in mission a sep ding ciangah leilazi, field study nei. A mun a kuala kua minamte hi a bang ngeina nei, bang lai nei, koici biakna nei, amau lungsim put koici dan hiam cih limtaka tua teng leila masa. Bing phut lo ai ve. Leila dikdek in tua teng tawh amau limtaka study ahih cianga a lawhcing hun a nei hi. Ei ate tua hi lo. Tuni piangthak zingte sangmang dia pai. Tuni piangthak zingte gospel pai. Kiginkholhna om lo. Topa Jesu a pana kum 3 a sep ding kum 30 a inn uh kiginkhol hi. Ei a preparation cih nei lo i cianga gospel pai. Lungdamna tawh buhlomte puang ciah loin bang pua. Gillompi puang ciah. Maw. Naupai khin khawng teng ciah. Miten buhlom puang ciah ding cinapin buh ung pua lo inah. Milompi khong pua thei. Pathum kigawm mi khong pua. Tua bang tam mahmah i bang lawhcing lo a case a cost a hang kan di ta. Tua manin ah a paite qualification kisam. Field study kisam. A puakkhia dingte leng tu kum a mission advisory committee kikoih in mai kumte tua teng phiat ciat a dang teng laih zel i ciang a tua teng in bei nawn lo. A tawh a mai-a te nasepna khempeuh cancel. Ci a phiat. Tua bang tawh mission ong miang ngeingei lo. Zatsan a zi si va ciah zi dang nei lo. A zi si kik leuleu pai zi dang nei leuleu. Zi thum nei tang hial ai. Carlson si a lawmnu Laura Carlson banah Doctor East te, Khupto pate, Nelson te, a ban a ban a samangte hong sawl le. A i lam pana Foreign Mission Society ten hong sawl ai ciangah hong mian ai. Tua manin khat a sih le tawp pah ni cihna mi lo ding. A kizop theih den nadingin supporting, a sending church, a puakkhia pawlpite bang dinmun a om ding hiam cih kinaksap mahmah. 5000 nei mission sem pan bei pah ci lo ding. A teng thum bang teng li bang i neih khit tak ciang a sem ding. A kisap le zong Lai Siangtho bu pawl a kisap le, a la bu pawl a kisap le set, a kisap le biakinn ci a, a kitangsapna khempeuh support zo ding ei pen a kiging ding maw? Tu kum a thungen hat pha mahmah in mission puakin a mai kumte thungen nawn lo cih bang hi lo ding. Tuitu bang a khang zel kiam zel hi lo ding. Maw a khang den. Tua bang lungsim ciang bekin ah mission a ki-ong mian ding hi. Tuiphumte nasepna tawm khat gen pak ne. 1983 kum in ah Zogam ah CCOC kiphuan hi. Tuiphumten ZBC in phuan. Zomite khempeuh lungdamna thu tun zawh kum 100 a cin takteh Zomi khempeuh Jesu in Topa hi e ci ta hen ci-in ah CCOC, Change for Christ in One Century ci-in ah CCOC kiphuan. Kum simin ah teng a mi 170 bang khangno kuan khia ziahziah. Lungdamna thu kigen kitangko. Kum 16, 99 April kha ni 1 pan ni 4 na Khalkha zawhna pawi kibawl. Bangzah si ai ta? Bangzah si? Sagih si. Ei mi nga si hi. Cikhate Ngai Za Siam, Tungtuang Cin Khua Thawn, Tedim ah Vung Khan Kham, Theizang ah Kap Cin Khai, Kali Valley ah Niang Lom Kim, Tedim kampau nga si. Bualcung le Hoilang Tawngpaite hi. I sisan tawh khek hi zen hi. Tuate 99 kum a kipan ah ZBC in ah CCOC ci nawn loin CMC ci leuleu. Centenary Mission for Christ ci-in ah CMC tawh hin 2013 teh sakhan teng pan. Zatsan hong tun kum 200 cin teh giat sih beh leuleu. Tua CCOC nasep hun sungin ah tengpawng khuanei a tung se, teng 700, teng 30 val sum, sawm a khat ahi lo a kidong tawm bekbek tawh mission kisem. Khamangthang 22000 kiman hi. Tun Zogam ah lungdamna thu pen Pasian hehpihna tawh ZBC pen nidang a kiphuat tungin ah association thum tawh kiphuan hi. Tun tu laitak 28 pha zen hi association. Mission nasepna tungtawnin ah Lai Siangtho sang kah mission nasepna tungtawn association a piang tam mahmah in khanglamte naptang khangtum amau mission na nasem. Lungdamna thu pen tuni in a gen loh theih lo hi ci-in ah zatsan hong tun zawh kum 200 cin 2013 December kha in ah November kha bei December tawh a na khat in ah Kawlgam MBC te in ah Kawlgam ah sangmang zatsan hong tun kum 200 cin phawk nadingin bang le bang le mission field sanpiah ideal model sanpiah kuan 200 teel ding hi hang ci-in ah convention khat in 12 ta hanciam un ci-in ah tavuan pia a convention 18 ahih manin ah 12 ta ci leh 216 tua dingin a hanciamsak in ah Kawlgam ah tuiphum pawlpi khempeuh i mission nasepna field pen 1805 pha hi. Tua tungtawnin ah 201 kikipsak in ah tun tu zawh kum 10 te pawlpi 600 a khang dingin ah tun planning kisuah hi ci nei, project kibawl hi. Naksep mahmah sa in Reverend Thawng Khan Sing, Sia Sing, MBC a E&M director hi, ei mi hi. Gam ngaite hi. Tua hi in ah bangbang hi ta leh tuni in ah Kawlgam sungah mission na tampi a kisep hang a, Tuiphum i tu laitak a sep zia pen tua a ban hong mu het lo hi. Lamdang zong mi nong sa hi. A laibu thoh ziahziah, thoh ziahziah uh hi. Tua ahih man ute naute bangbang le Zogam ah zong tu laitak i zat sanggam ZBCM te bangin ah tu kum in ah Gideon Mission ci-in mimal 70 khah zen uh hi. Lawibual tektek pan khah uh hi. Kawlte lakah phu ding, gam, minam dangte lakah phu dingin ah. Nidangin ah Inland Mission ci-in, gam sunga semte Inland Mission ci. Gam danga sem teng pen Overseas Mission ci-in ah, gam danga sem ding hun khat. Tun tua pen 70 kuansak in ah, tua teng Gideon Mission ci lian uh. Khah ziahziah, khah ziahziah. Bangbang hi ta leh tuni in ah ministry le mission. Ministry i cih takteh ei pawlpi huang sung ciangah i sep khat. Mimal i sep ciangciang bel ministry kici lel. AG te bangin ah numeite pen Women Ministry, WM ci. Pasalte pen MM ci, Men Ministry ci. Khangnote pen CA ci, Christ Ambassador ci. Bangbang hi ta leh Tuiphumte in bel Baptist Youth Fellowship, BYF. Numeite bel Women Fellowship. Pasalte pen Men Fellowship ci-in fellowship lamin la. Tuni in ah ministry zong a kici thei pawlpi sungah tu laitak bangin ah mite in ah a innkuan min tawh a khah maw? Ahih kei leh ministry khat peuhpeuh phuankhia a khah maw? Tampi om a. Kawlpi bangah tawm khat hong gen pak leng, Singunau ah Paul Gin Chian Mung bangin amah Kudai Myanmar mian ahih manin ah, khuamu lo ahih manin ah, a GC, a tanu nungak ta in aman Galilee Blind School ci, Galilee Myanmar mian ciang cin sang hong in, a sang naupangte khat khuamu lo in tua tawh kiteng in, a tate bel khuamu bilbel ahi ve. Amau tentan nei in ah Myanmar miante lai sin in, sik tawh lai khat bangah cikcin mal guk om in tua teng tawh pen a phuh ka li tawh amau sim thei. Phaya ta khen di kong ken ne mi ci ku phan sen ci amah ta ta sim thei deuhdeuh. Tutphah sawai khong bawl thei hoih pek mah. In amau bawrapi khat nei. Maw, blind school, mit khuamu lo. Mittaw cih leh mit khuamu lo koi ngaihsa zaw no? Mit khuamu lo. Mit langkhat taw cih sang mit langkhat hoih ci leu cin kitel lel lo maw? Khebai cih sang khedam lo cih khawng. Kawlten phak ci nawn lo ve, nuna yoga ci lo, a hipia yoga ci. Mittaw ci lo, Myanmar mian ci bek hi. Tuate kote pawl pen matan na suan ci loin matan suan ci. Mah khat phiat hi. MCC te na chiana suan tu mia ci leu le. Nang cidam i sep theih le ken cidam lo sep theih kibang lo. Ken nang sep theih sem theih lo, nang kei sep theih sem theih tuan lo. Ai ca a kibang lo a sem theih tua hi ang cina. Chiana suan tu mia ci. Differently able person ci hi. Kammal hoih lo kei. Maw, Kawlte a tuate ci. Ei a bel tua hi lo, khebai, mitpoi. Ci pah gelgel ei a ci lang ai te ci ei bel. Dengdangte ci leng ai diangduang. Gialgual ci leng vom pian, kiahkuah thau pian ci. Ei a bel maw, Zomian tan cia cih kibang in. A tan cia leng maw, a Zomian thei ve. Ei a bel tua hi in tua nuamsa. Tua manin ah Galilee Blind School tua om. A nihna, Budo khuanawngte inn mai a khang lam bangah 97 kumin a khalkhate khat in, pacung a cihte khat in ah, suan ah nam a cia, pau thei lo bengngong, tua bawra phuan tun a om lai. Amau action tawh kilak ahi. Sign language in amau action tawh hi na tel ziau. Kikhawm, a siapa na mai a ding, pulpit a hun langte zat bang a man gen, yate a nui hunte nui, a kah hunte kah. Tua bang amau, tua bang kipan tak. Ei Tedim mite in tua hih zo nai lo, kuaman tua ban det lo. Tuate khangah Ngian Zi Ning Kalinia ci, naupang memory hoih pha lote, tuate pattahna om ahi ve. Halkhate in phuan khin. Ei lamte in tuate pawl uk khol lo. En bel crusade hih banban ding a tua cin ki-ap kei ding cihte pawl hi ei va. Tua zawi neu zong zui na cihte pawl ut lo. Maw, ei bel popular kei ding, hi lualua ding, hi buabua kei ding ci hi. Topa Jesu nasep taktak bang hi diam bel thei khang hi na. Mi in tua sem hi. Mucu cih la pawlpi kim in nei ta. Lai Siangtho sang la tam cih taka tam. Buaih tawh buai tawh kila ziahziah kei. A lak uh bel buaih, pawlpi a tun takte bel buai. Hi kei. Hi mahmah lo. Bora zong la tam, tagah sang la tam. Gah tawh gah lo tawh kihen, hon khat kizaih. Tagah kem na hiam, tagah teng kep hi zaw hiam? Tagah vang na hiam, tagah teng vak zaw hiam cih cih ding khat a. A min siasia zong la om e, tawptawp zong la, panpan zong om e. Gah tawh gah lo tawh sayan la, a gahsak zong tampi om in ah. I pawh gam sungah nasepna. Hi in ministry a kici ei mimal vai hi ta leh pawlpi nasep neuneu hi leh tampi om. A polma lungdamna thugena tuni-in ah nuntakna pia taktak ding pen, tua pen mission hi a, tua pen mi tampi in tun a sep lo a phamawh. Pawlpi kim in tua sep lo a phamawh. Tua ahih manin hih pawlpi mahmah in tuni-in ah kum khat a i sum lutte lakah percent bangzah hiam khat pen mission ah zang a. Koi la mission field, koi la bawl le hoih ding hiam? Eimah kuan zo ding mah, kuante khat support ding maw, ci-a kipan ngaihsun in pawlpi a cidam nadingin tuni-in ah tuate pawlpi zatui hi gige in. Oswald J. Smith in ah Mangkam in ah a man kei leh nong maisak un la. The best remedy for the sick church is to go to the missionary. Pawlpi cidam lote cidamsak theih nading zatui hoih pen in mission nasepna hi ci. Pawlpi cidam lo ba paracetamol tang thum tek na piak hang dam lo ding. Mission nasepna tawh pawlpi cidam a ci ahi. Tua manin ah Oswald J. Smith te pawlpi, Toronto a The People Church te bangin ah pawlpi khat bekbek in 44000 val khahkhia. Sumpi hi lo, upna kamciam tawh. Hi mawk ai ve. Haksa lopi tu-in ah. Thum kipawl kha khat support vo, thum kipawl kha khat support vo, thum kipawl kha khat support, thum kipawl kha khat support. Semi tung li tung se chauh mi 36 in kum khat a ki-support thei. America om a tuni-in na i sep zawh kei le bel aw. B, Bangkok a nam zongin sem zo lo ding. C, Canada a nam zongin sem zo lo ding. D, Denmark a nam zongin sem zo lo ding. E, England a nam zongin sem zo tuan lo ding. F, Florida a nam zongin sem zo lo ding. G, Germany gam a nam zongin sem zo lo ding. H, Holland gam a nam zongin sem zo lo ding. I, India a nam zongin sem zo tuan lo ding. Tua bang hi na bangbang hi ta. America gam a om a i sep zawh kei leh koi koi a mang kisem zo tuan lo ding. Ahi na, no mi kigawmna aih ciauciau, na gawm ciauciau a pawng let khana pen Kawlgam ah bang suak ci kei tang? Bangzah? Tu laitak bang bangzah tawh kimiau? 1240 hi lai. Nang pek khat na piak lem pen 1240 ci. A pawng let khana panin a miau, a miau let khana panin a sa. Hi mawk ahih ciangin tua pen America om a Pasian na i sep zawh kei leh, tuma kum 200 lai-ah amau a sepsep sa uh hi ta. Ahih ciangin tuni a Kawlgam tektek ci tuan kei. Na kim na pam ah koi koi ah tuni nakpi takin na ngaihsun e. Mission a bei, khamangthang a bei, bei. Gilsan bei leng bang ci, na ahi te bei photphot ding maw? Luai bei a bei lo ding, thuak ding. Nau suak konte khong na sa mahmah, kap belbel. Sia Cin Khan Nang bel nupite bel nau suak na sa mahmah kap liangin, ang nau suakna hanga inn lam ciah om sa maw a cih dan. Suak nuam nawn keng ciah inn ciah om kei ci leuleu. Tua bel thu tawmpi khat ci ni. Bangbang hi ta leh, tuni-in ah bei ding. Bang khamangthang bei ding. Khamangthang bang bei ding. Mi nong dot pak leh. Khamangthang bang bei ding. Mi nong dot pak leh. Khamangthang ten tam man mahmah hi ve. Mate Lai Siangtho bang ci, mi khat in leitung vantung na khat a ngah hangin ah a kha nuntakna mangthang leh bang sum tawh lei kik thei nawn ding hiam ci ahi ve. Ahi na, kha khat i man pen leitung sang manpha zaw ci. Tua manin Luka lian 12 sungah bang, tangval a hau mahmah pa pen Topa Jesu in bang ci ta? Mihaupa aw ci lo in bang ci ta? Eh? Mihaupa aw ci lo in bang ci? Mihaipa aw ci. H A U pen H A I tawh khel ahi ve Jesu. Mihaupa aw ci lo, mihaipa aw, tuzan in a kha kila le bang ci ding na hiam ci. Na neihsa zeng kuan luah ding hiam ci. A neihsa bek tawh a lungkim a, leitungah a lungkim sawm. Ka kha aw, tawntung na kham ding an sal nei nga ci a, a lungmuangpa pen Topa sun mihai ci. Khatna ah, leitungah tuni-in ah van a na ciahte na ken theih ding khat zong om lo hi. Na mawtawte in hanmual ciang bek hong tun thei. Na silh na tente in hanmual ciang bek hong tun thei. Timote masa lian 6 neu 7, Thuhilhsia lian 5 neu 15, Job lian 1 neu 21, guaktanga suak, guaktanga ciah ding hi. Guaktangin i suak a, i sihte bel puan lomtang i kipuasak hi. Ahi hang i kha in puan silh lo ding. Kha hi. Bang teng pua ding na hiam cih leh, na leitung nuntak sung na sep teng a kimakhak hi a, tua teng bek van ah ngak ding hi. I telsiam diam? Tua manin Mangkangte khat si-in a hanmual tungah, ka nuntak sunga ka nek teng ka pumpia ding hi. Ka zat teng a bei hi a, Topa ka piak teng vanah ka khol hi ci. Man dia? Tua hi. Tua manin na sem ni. Nene dawndawn, semsem bawlbawl, tua bek tawh kinungta ding lo hi. Ei pen ngimna nei a van mite hi hang. Pasian tate hi hang. Leitungah Zomi bek hi lo, Pasian tate, Pasian mite. Lai Siangtho in Pasiante ci lai deuh. Pasian note hi hang ci ei. Um na va um lo. Pasian note cihna na mu hia? Ci ei a ci lo. Sia Thang. Ci ei a ci lo, Pasian note. Zawng a lian 10 a neu 35 ah, Pasian thu a ngah mite pen Pasian in Pasiante na ci hi. Pasiante hi na nei ve. Pasian a suak dingte hi hang. Halleluiah. Pasian ta. Ei bel Pasian tu uh cin min phawk leng Sian Mang cih mah a sian lama lai tawm khat ka tak. Pasian min tapsak leng ung angvan zaw deuh khak le ci. A tua bangte khawng ho na gina lo thei zaw sop deuh a kina. Ei Pasian tu hi lo, Pasian ta. Galatia lian 3 neu 26, Zawng lian 1 neu 22, ei Pasian tate. Jesu Khazih Gumpa in paisanna hanga Pasian ta suangin Pasian ta hi in, Jesu i pa zi ding hi in, a pa ta i hi a, a tapa zi i hi hi. I telsiam diam? Pasian ta i hi a, Jesu zi i hi hi. Mo i hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah mission na sem ni. Piakna tawh, genna tawh in sem thei khol lo hi a. Khenkhia velvel, khenkhia velvel, sawma khat, sawma kua sung panin khenkhia velvel in mission na sem. Kisikhet lo ding, kisikhet lo ding. Pasian nasepna pen van a kiciamteh hi. Sawltak lian 10 sungah Cornelius teng kua pianthak ciang van panin ah, na piakkhiatna uh van a kiciamteh hi, na thungetna uh Topa in za khin a, meigong tagah na huhna tung uh van a kiciamteh hi ci hi. Halleluiah. Timote sungah bang ci ta? Ahi hang ko Pa ka thei a, ama tungah ka piaksa nate zong ni tawm ni dong kem zo ding hi cih ka thei hi. Tedim Labu nambat 185 ah a sak kik a bang ahi ta? Ahi hang ka upa ka thei hi, tua Lai Siangtho mun kilai hi. Tua ahih manin tuni-in ah mission na sem ding. Bang sem ding? Kha mangthang ka ci man pen leitung na khempeuh sang manpha zaw hi ci. Lai Siangtho Mate sungah om, tua bek tham loin a si masa ding kithei a kithei lo leitungah. Hihte kang gupna gen phot ven, hihte nunun ni ci om thei na? Om thei lo, a si masa ding kithei lo. Tua manin ah hihte nunun ni, hihte masa ni cih thei ding leitung kuamah om lo. Tua manin mi khempeuhte tung lungdamna thu gen ding mawk hi. Ahi hang a nilak takte a bangcite kila masa hi ta. A minte kila masa hi. A tawpan pan ni-in ah a ban a banin la ni kici lo. Vaimim bang en hia lam teng gota, hia lam la ni. Tang hia lam min ei. A min na munmun kila masa hi. Mi zong a min a min lo om ahi ve. Thu na nget le ciang a min teng kithei ding hi. Hon khat pen min lo lua kisa puam bekbak om ahi ve. Tuate thungetna tawh nakpi taka minsak phot ding hi. A minte la masa ding. A si masa ding kithei lo. Aina, a kin a si ding thei a thei lo. Ni khat a, America gambupi a gawh bangzah pha diam kithei lo. Miuhne khat i gawh bek zong, a teng, a teng ci se nai. A nek bel nuam samin, an langte khatin, inn a tawh phun thum le li i bawl bel nuam samin, Mali a phun 300 phun 400 bawl taktak bel i luak suak kei sam i guai cih dan lo. Phun 300 phun 400 taktak bawl aw kei cih ngau. Bangbang hi ta leh, tuni a si masa ding kithei lo. Lungdamna thu gen ding, kua nunung ding, kua masa ding kithei tuan lo. A sisate kibawl thei, a kibawl thei nawn lo. Kibawl thei, a kibawl thei nawn lo. A kibawl thei takin damdam in gen lel kei. Mataw, kibawl thei nawn lo. Luka 16:19. Sumaupa le Lazarus kibawl thei, kibawl thei nawn lo. A tung dite tung pah, tung lo dite tung lo pah. Sumaupa bel khamangthang vei vial hi ei. Koi lai pan vei? Hell sung pan. Aviang kiang a sawl. Aviang. Hei, nang a Lazarus na sawl inla, kei tui nung tak di vo. Hi thei kei e, nang omna le ko omna kikal kuampi nung dal ei. Aw, hi thei lo dei leh. Tua leh nang a Lazarus na paisak inla, inn ah ka sanggamte bang lam ci ta. Nga, tuate kiangah hih lai mun tun loh nadin va gen o ci. Kei tunna mun hong tun nadin hong gen in ci lo. Ka tunna mun hong tun loh nadin va gensak in ci. Aviang in bang ci dawn? Sumaupa aw, leitungah Pasian kamsang le Mosi kamsang tampi pai khin hi. Tuate thu um tau hen. Hih a sisa Lazarus a hin kik hangin um tuan kei un teh ci. Tuni-a keimah nang khua hong gen zong na up kei leh, Pasian in Mosi kamsang, Pasian kamsang tanga hong zat hi a, a sisate hong tho in a lungdamna thu hong gen hi nawn lo hi na theih ding. Na lamdang hangin mi kikhel lo hi. Faro kumpipa mai-ah Mosi in na lamdang bawl hi, gulte tangsak in ciangkhut suaksak a, ciangkhut gul suaksak hi. A kikhel hiam? Kikhel tuan lo hi. Na lamdang hangin mi piangthak lo ahi. Lungdamna thu na zak ngiat a, na kina na zon ngiat leh tua pen kei nong zon uh leh nong mu ding uh hi. Kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Bang dan ci? Jeremiah 29, a neu 13 maw? Mangngilh kei un. Late 34:18, lungsim kitam zante kiang Topa om a, lungsim zan gawpte hon hi. Topa zong ding hi a, a si masa ding kithei lo hi. A sisate kibawl kik thei nawn lo hi. Ngaihsun taktak leng maw, a kihmu thei lo ding maw kei. Ei ihmu thei ciangin taktak ah a bei lo hi lo, a ngaihsun lo hi ve ang. Tua pen en tun gentehna mawkmawk in ah, Paunak 14:11 ah bang ci? Thah dinga kikaikhia mipa honkhia inla, sih nading lam a zuan mipa lehkaih in. Ken thei kha kei ing na ci hangin, lungsim ngaihsunna a mu Pasian hong tel veve hi. Zato va na nu a cinat laitak, ka nu a cinat laitak. Tuma kum 2 dan ka nu nong nusia, Wesley zato pan. Dam zo lo ding cih siavuanten zong mu, ken zong mu. Inn ah oxygen nei lo ciangin a ciahpih leng na si pah dei te cin zato va. Ka nu a nuntak hang, ka lungsim a sawl lo a si ding tah cih i lungsim i muh takteh na mahmah hi tua pen. Tua man mi mu thei zen leng tuni-in ah khamangthang vei lo ding kuamah om lo hi. Hih pa pen tuni-in si le gupna ngah ding ngah kei le hell sung tung ding hi ci-in tel taktak leh a it lo kua om ding hiam? La nambat 273 ah bang ci? A si ding honkhia in, a sia ding don in. A sia ding honkhia, a si ding don in. Mawhna le sihna panin dokkhia in. Kah in, lamkhial mite ci, kah. Singkung tunga kah hi lo. Kah in, khitui naptui tawh kah in ci ahi. Hing kah ding mawk ahi. Phong in a pukte Jesu in a theisak in amaute. A la taktak lungngai le hang maw, lamzawh dih lo ahi. Lungdamna thu ka gen kelkel ah mengla pawl le cih ta hi ding mai. Pasian in mission pen gupkhiatna a kitel taktakte in a vei kei leh a kitel zo lo hi ding hi a ci kha. Ministry khat peuhpeuh a pa nop kei a ahih leh bel a nuntakna kitel lo hi ding hi a ci. Topa Jesu in siamazih tui tawh a nu hopih hi. Tui duh lopi in tui ngen hi. Amah nuntakna tui pia nuam zaw hi. Jesu in tua Jakob tuikhuk ah pai nuam kei leh a pai loh theih nading nam li om hi ci. Khat, a lampi zong hi beek lo hi ci. Amah Pasian tapa hi, tua nu Judah numei hi. Tuate amah Pasian tapa mi siangtho hi, tua nu mi paktat hi. Tuate sun laitak hi, numei le pasal kimuh nading Judah ngeina om lo. Ang tua nu nuntakna pia nuam a Jesu in dawn tuah in hopih a, nuntakna tui a piak lian takte a tui beel nusia in nuntakna tuikhuk tawh ciah hi. Halleluiah. A khuapihte kang lungdamna thu gen in pai hi. Lungsim kitamkham Zekhe Jesu in ah hong kum in, na inn ah kong tam ding cih takteh, Zekhe lungdam mahmah in kum suk in a inn uah Jesu tam a, a tun liante mawhna pulak takteh Topa Jesu in bang ci? Tuni in ah gupna thu hih lai-ah tung hi ci. Luka lian 19 neu 7 pan 9 en leu ci. Gupna tung hi, gupna ngah teh ci pah lian a. Abiang suan le khakte na hi hi ci lai. Abiang suan le khak hi lo hi amah. Abiang upna tawh dik kisakna ngah a, Zekhe in Jesu upna tawh dik kisakna ngah in ah Abiang suan le khakte mah hi. Tua manin tuni in ah a gupna ngahna bang, a lungsim kitam zan photphot hi. Hong kum in a cih lianteh, tua tawh a min in lo ziang hi Jesu. Lungsim takpi tawh a zong mite Jesu in a min thei hi. Halleluiah. Amen. Ei ni tate min nangawn lot ngah zo lo hi a. Tahau pawlkhat bangin thei lo. Suah ni suah kha gen lo. A min nangawn thei nawn lo. A piansak lam bel hih thei bilbel in ah tuate ciang ciamteh zo nawn lo. A ni tui vaw, gang tui vaw ci bek in bangbang hi ta leh tuni in ah i gen nop khempeuh gen thei tuan kei ni, gen zo tuan kei ni. Ahi hang tuni in ah mission na sem un. Pasian in pawlpi thupha hong pia hi. Sumpi na ngah zahzah uh tawh, i hih zahzah tawh ei lam pan nopsakna ciang bek hi loin, ei hong ban zo nai lo mite, a om nai lote kiangah bangci ban mission na sem ding hiam cih makaite, upa makaite ngaihsun a, mission na sem pawlpi, sending church, mission a puakkhia pawlpi, missionary pawlpi suak a, tua pen Topa deih, Topa lunggulh hi mawk ahih manin, tuni a kipanna pawlpi nungta, pawlpi hing a, Topa pahtak pawlpi suah theih nadingin i gen kammal, nai nih sung i gen kammal tungtawnin Topa na za mimal kim khempeuh adingin ah a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. I vekin ding ni in. Mailam ah i pawlpi a ding mahmah le mission lungtang a nei, mission a vei, innkuan mimal pawlpi i suah theih nadingin ah i vekin ah i lungkim tang ciang thungetna nei ziahziah in ah, tua khit tak ciangin ah nunung pen amen cih tawh i hun a khaktan hi ni.